осы дастарханда кешегенде біз өзіміз өз шаруамыздың атынан қызымызды ұзатып берген осы сонда абай мен айжан қызыма бүкіл өзбекстан шымкент облысы шығыс қазақстан облысы алматы облысынан келген құрметті қонақтарым өте ықыласпенен көп жақсы тілектер айтқан болды. Тілек көп болса ешқандай оның артықтығы болмайды. Бүгінде сол тілектерді өзің қайтадан қайтадан шығарамыз. Абай мен Ләйләға менің айтарым осы кешегі бүгінгі айтқан тілектерім кешегі бүгінгі келген Құрметті ағайын, үлкен кішілер болыңыздар.
Келін қайын жұртынан жаралады деп керекең етарса жаман болмас деп ойлаймын. Сен отау ақылы қызды өсіреді деп екеуін бір жерге барады деп барған жерде әлі болса қыз балаға өте жақсы ғой деп ойлаймын. Бәріңізді баласыра болсыңдар. Абаймен жайлықтым кен отау ниет болсын, жандараға ниет болсын, дендерің сау болсын деп сіздерге осындай қуаныш болсын, жақсылық болсын деп тілеймін. Алайда қымбатты ағайындар, сіздерден мына қуанышымызға бөлісіп отырғандарыңызға өте қуаныштымыз. Той тойға болсын, мына екі балама бақытты болсын, осы үлкен ағалардың жолын берсін сіздерге. Ал енді мен бір ауыз ән айтып берейін. Жәнің ауы ортағы шығы өлі өрсетін мән айтам емелейін дегендерімізде
менің басыма келіп мені өлтіріп өлтіріп отырыңыздар. Той бәрімізге ортақ. Ал енді қазір мынау бір әнді уәлі шаханның атынан және мынау екі күндіден қызылорда облысынан келген қонақтардың атынан мен бір жақсы ән айтып берейін. Ал сіздер ақаулық дәм алып отырыңыздар. Кезінде осы өлі шаталар жас кезінде айтқан әндердің бірі мынау өздерің білесіздер, бір орысқанбызды қазақтың бола деген жігітіне ғашық болып шығарған әні екен. Дулатай ақылымен де, құлай айтқан бәрі жағынан үлкен бір адам.
söyleyince. Sonunda hürmet dostlar bana kişiler nasıl olmuş bana kaldım. Ben size yakınımdayım. Hürmetli Kur'an dağıyla hürmetli Cuma bölümüne içerisinde Cumhurstan sporma yoldakları Aslan'a bunu bilir öyle konuştunuz. Bu dağıtların savaşları biz bir buradan geldiğimiz gün o da bugün Cumhurbaşkanı'nın ülkemiz çerçeği okumuz oyunda olmalıdır. Orada bu yılmada koşuklu arasında koşuklu arasında koşuklu arasında koşuklu arasında koşuklu arasında koşuklu arasında koşuklu Hayırlı olsun kendim aklım kızımın bölünmesin. Sakın bir kerim. Onun bir yana ağaca. Kızım var. Ağaca orada olmadan acımak. Bunu yendi yetişti o yetişti o yendi. Sen olacak bu şeyler bu. İyice olan keyifimizde olan bu aşık o yedinlerle sarmaktım. Bilelim doğum cönümü yok. Niye vereyim o da? Bunu bir koştum, korktum. Aykan sözümün bir kadarı olarak. Çok korktum, Aykan sözümün bir kadarı olsun. O seksen varakta, buna kışkırta şamarakta, kadar edin, bana şamaları uzak, ömür sözü, teşkilde yamaçlık görmesin. Ağabey, buna miyem göz bakım, Buna Şarif ve Kerim'in dostlarının birimin, hem şerdesimiz. Osunda şoldasımız deyip, şerdesimiz deyip, deyip, köy kavim var. Onun aldığı köyleri cana töyle öptü. Kişilerin tanıstıray, o, oturgan Mahmud'un Naşim Ütten deyip, cigit çubayı men. Dakı görünüşü. O, oturgan Dürüdü'nün yeri maçtı deyip, cigit yoldası. Görünüşü çubayı men. Mezarda Serpay deyip, cigit çubayı men. Serpay görünüşü. Mezarda Ulatpay deyip, cigit çubayı men. Görünüşü. Yeah.